Good morning everyone. Hani hailam sogo hani katal vlogo. Tabo ke jang masana bazar thangai tonglayo ani papana naidi bahai ke asuksak ba ang bai pamjang na soya tabo bazar thangka hangke bini sa asuki thangtiru ya bai pojonto romjang na sale jao gena rong nai tonglai tinani vlog na soya sa tabo ke bazar sopai nai o jaga mo sorok nanai kakani dukano mukhe kaka kalayo hinsawo ko jaga nang sob somoi mo sorok nawo tabo agi hingke bokori ni bagai wansarong noro manawo ke o jaga no je mukuthung tongmani je nangmanang o jaga no nawo hingke tabo fulkopi busakhai songmani 4 ta na din sawo 4 ta oi 20 taka hinsawo hingke ba tabo nai tongmani hingke te gobo nanai phanto bo nanai phanto hingke keji 20 taka na di hinsai tongo hingke kosoi hingke keji 60 taka hingke kosoi hingke 500 nanai kosoi rok nadi hinsawo tabo hingke tabo kosoi sai tongo hingke je nangmani gang o jaga no nawo jotono binoro hingke je oro jaga kori hingke oino jaga nanai ta bini jaga no joto nasinai gajo topor no nanai hingke phanto kosoi kopi moso hingke tabo khe nogo sokpaika nogo sokpai nai dika samani jumper rok chumui ma tongkha kisa sal bo thanga hingke tei sori bo chathailya hingke bo jumper chumui ma tongkha ani logi ni hingke mui chakhai songdi hini bo wabubuk pai tubujak wabubuk bai mulai belai chakhai songdi hini mulai kholai faijak ekele bo mulai phui nai susa hini poriskar khe klang thangka hingke bo ano songdi hino bamokhe wabubuk kisa rugui nakha bakhai rok kagriwui hingke tabo khe suta bolai tongo o jaga o hingke suta bolai nai amono swkang songnai erpore khe mulai dalogri rinai ta hingke tabo khe koloi riyoui mulai oro jaga mulai riri sinai mulai belai tabo mulai belai ri tongo hingke ani bwsai hingke chakhai hingke thokjak bo maar khaino hingke bono chakhai songui charinai tini bo tini no nogo phaio ke bini kok ni mote chakhai rok charinai ganta thuthok chainai gano tini first time machanai mulai chakhai mulai belai bai wabubuk chakhai hingke chungni khe machai yakho ang tini no machanai oro no jar jar khe moi rok chakhang alada alada khe moi rok songui chakha karaisi pungui tongkha naitei karai chikon kha hingke dalokba kechabai thangnai tabole pura karaisi naitei pungui tongkha hingke noro ang bahai khe moi chakhai songnai tongni do karai pungui rokha musukno khulaibai rinai hingke tabo khe hor o pun bana nai tongkha do hingke je bayang tongkha hingke chung thuka hingke bai rok da tongno hininai hor musungui nai tabuk o pun no logi riyoui tonglai sinai ta naisingui pun bapaikha hingke se chung thusinai hinai nokhorao ani logi ni hor musungui riyoui ni tabuk hor tonglai tongo hingke pun bakhai bo pun no o jaga tonfaina hininai ani logi no belai hor tongmakha asuk ti maising hamlai chongmai bono nongko jayako hor tongjayako tini no hor tongoi bwsak aram nangkha bwsak rok pura tongthogui tongkha hot baikhe hingke tabo to pun baiyakho do je naisinglai tongo pun no baiyakho tam baya hinui naisinglai tonglaio logi riyoui hingke chung thupuru rogo do banai hinui oloke thuka hingke bachanani kosto ongna hinui tabo haino naisingui tonglaio pun no barnani bagui hingke tabo haino hai wabubuk tubukha wabubuk chakhai chana phungtaisa hini tini bo wabubuk tui phaikha bo wabubuk chakhai masa ine ekbar thokjaka hingke ba tini teisa wabubuk tui phaikha ta hingke nograi bo phaijak tini ani nogo ani ayang hingke ani ayang ni ani monai song bo phaijak noji nogo nograi hingke borok no tini moi chakhai songrunai borok no wabubuk bai bada kopi chakhai songrinai tini hingke ani monai phaijak kakani bwsajak khorok noi berenani bai phaijak tei ani babuni samung tongo hingke panda o jaga o phaitui tei bere phaidi hininai hingke dumburo bwtilang thani borok no bo hingke phailaijak kha ta borok eko tabuk swnamui tongo bono swnamui tongo
ani monai ko ka saso sanoi dong monai monai nai boro phaike samung tango sin no phaike angke ta ke songosi dongkha ko mona sanai dongkha ke sabi danga ge bo moi songangke bin komi ke thok jago hangba bono moi song de hinang songri oda ang songangke thok ya hini kutu wano ko ke mani banta songmani bo khaisa khaisa ya ge ba bono song dekha ke ta monai dong mona nai khasa khui kesa mon khangge gari sinai moina kesa bi tong kesa kesa moni tong khangge awan no biri ri khau sa samsana nai kara samsana nai sabo kha songka thoka thoka so songobo ang tamai ubak bubuk bak kopi sakhe oi jani mui mana sa jai choi mo tai ni khune akha kala none be koko obo sabo ha na gina obo khai sabo na ko ja hamza su tabo khe ani bosai ko lepai tongo nokla lepai tongo o jaga no maisari nai bamni sabong ke to 12 tariko hangka ba tinni simong no ready khaiton kha tai bisi kore khate ekdin khose aske phaisi nai samong ni din hangke ba botabo lepai tong jago bono muski buti khe bosai jong na hangke angke nok lepai toman ba ke suba mayang tongkha hangke tabo khe lepai pai khaba hangke bono suba sinai hangke bo ke tabo leng jagoi tong ये है मेरा पतिदेव देखो काम कर रहा है omo bolle pe nai tabuk o jagan ke kiton dinai baba kene bono boki sale pe nang bono o jaga suban le pe oi inke o jaga ro bolle pe nai inke karai ro te belo bera ja o jaga inke mai khlai dinai babu no mai khlai dinai inke bono bolle pe ma dinai ke bokhai to le pai pai kha ran jana baki si o jaga to mai sari nai khadir ro kubung na bla inke baba ke muski buti khe patla khile pe riota Ngetapung boleh pena bagai phala nai tongo angbo phali su bagana bono ang bono kisal le paisu bagana do no khlaro bo saisiung pele yang tong hangke te kisano ke ang le paisu basinai bono kinaro nai tong di tinni bolong no se sak pathe jara mokhe yong bro bo tini no sokpayo thaising sokpayo wai tari tongo bo obokhe babuni bini bai borong ni dol ni bo si khoroksa tongsio taire kari kha jotono thibai kha bo se last abo abokhe tai masana phone gana do botam khlai tong khapale pe bai kha nai thaka bele thapa nai de sik nai tho kele pe khani bo sai ko samung rong mani ma thino tau ke amo ke sate lepe kha tam khama lepe na mo ke sok ge ro kha na duita tau lepe na bo निकले लेंखा दे जल्दी काम खत्म करो खाना खाने के लिए नोंसार सुबह दिन से अंका ini sudah din sayang ke ba o jaga bole pe rija khaba muski bai hadri dubuk nai sini sin no kholawa ke